Esabari yaito kurwa ase studio chia Getembe TV ime yomuchio bosongo nigo yataka chinsa isano chia mambia na magega yebitunwa nebitongo nigo tuika ase inka eyemo ikenyoro kia motontera ime yebunge ya Kitutu Chache South. Aiga eamate eyemo nigo etuntubire nebirero naboigo omuchano omonene gwetera alia abanyorire abasani n'abairi nigo basangererekanete chingaki bagenderete nebirero gwetera ogusira kwa bana abamo batatu. Ase omuchoyoiga no tokonyorana na omusubati w'emyaka ya igatu Christine Gesare omanyekanite nabange buna Christine Wema uyo oliba mwabo gochia ase nyagosira abo na oiriri baga lia Bible babana abo bakali ase ensemo ya Narok ase konya bamenyete na boigo ase ayo akolekanete elio gotema koroberia enyangi yomwerio yaba nyagosira aiga inka. Gakorera Getembe TV alia abanyorire nigo abwate umuichano omonene. Esa marieta na guru Christine Wema gaiga semwacha matontera aiganka noyo sireti abana baye ni yanku iga baba sireti ni chikazi mchana abana abaiga no baringa bamenya iga ekero korona yani ekero bafungete skuru bagachigokwania Bible Narok iga abana aba no baringa gusomera iga no baringa gusomera nka bone kero yaba korona yasoire ekaba basiekeirwa bagateba abana abasomera ali bono nari twachite ko nyora esimi on Sunday abana basirire igo bagatoka on Monday twanyorete usuni enene lakini bono ntwabwate kende gitwale gokora korengana nere abana abo batatu Sylvia Magoma obwate emyaka 14 Vincent Mumuima obwate emyaka 53 na boigo barongo nigo bachete gusibia chianga ase endiba buna botambe ase banyoranete na makweria abo abana abaiga barwete nyumba bakanda bakachigusibichianga akero baenda bachigusibichianga Bible bakoira na saa moja marogoba eyo arengo on Sunday karo baika nyumba bagachikurangiria abana baganyora bana mbai karo baenda guchiabwe se dam bagachikorigereria abana guse no ro pengina bakali gusibichianga mbaka botuko bakanyora abana mbai ni chianga choka chiro abana abo nigo barigetiwe lituko elio bakabora ase batogete mambia yaye ime yendiba eyo ere chibuti isano nemo asensemo ya Ntulel e county ya Narok ekero banyora bana mbayo bakanyochianga ndochichire chikonya bakamuire na chichi alinge igoro agaswa bachaka kungsa chianga chiri bakanyora chire ne besheni roje bakachingusa bakangusa bakarari bakanyora bana mbayo kera enda bono bakabinyoko chi police bakachikoreport kero baika police nali bakerute simi kurumagana abana batokira no bagwete roche gabo ende police yegache kaimukia abana baria ekaira eamate eyeiga teramanya boronge alia airirete amabe ayo gokorekana kurende korengana na Gesare oroboti rw'abanyanyimbo nigo rwaorogetie buna umwana yomo umunyaroka w'emyaka 14 nigo abwate chialama chechinchara ase ebigoti byaye
iyo ikuirira ekerengerio buna kero kende nigo amigetwe ebigoti. Abana aba ripoti twanyorete na aba mwana oyo monene okor kusirife magoma nabwati chinchara ige bigoti bonna bekorokana nga mwana oyo pengine angentetwe aba bande bakarora karo barora pengine omuntu yakarora aba barori abana kabangenta bonse inare information twanyorete lakini bono ntoramanya buya kabisa kerenga ninki Chingaki ayaiga ari gokorekana abaibuli nigo barenge asobugima bwabo tambe bwokwerigeria wetera chikonda chia mugondo echuba beire bagokora ase amatuko amatambe. Bernard Makori ni semoke nyagosira abo. Ngoro ku Bernard Makori ayo bwokerio oyo sirri tuwa bana batatu nendu yane mokogoti naro kamenyete aho kore gasi yamo yo kuri mugundu ise bako batiga bagende gasi yao na bamenye tobono bara amenyire gisakorone cyo metega ntinyange nane garo ana abu utambe na bago tuguka banya kabera mu kirende bona bagaika itukeria ngiria jima pili abayibuli bakagende gasi yabo bakagende gasi na butambe bagatiga abanaka akabata ibintu mora sikende muri ande muganda roje musibi cyama menesku nesku kisi baro bakagenda korengana na Makori abayibuli babana abo nigo bairanite kurwa ekonda ria gorobire bakanyora omwana oyomo utigarite nyumba na kumuburia ase abande bali akabatebya buna ni cyanga bakigosibya ase bacagete kurigia abana abo kurende tibabanyora obutuko obwo bakagende gasi na butambe bagatiga abanaka akabata ibintu mora sikende muri ande muganda roje musibi cyama menesku nesku kisi baro bakagenda umwana aro tigarite nkoyo mo abandi baro bakagenda gusibi cyanga kuri bukeri yaro tigarite barobona maburi bakwera mara wasa moja akuburi nga yana bandi bari akubata ngisi mama riye bandi gusibicyanga ruki roje ga bono sibande tukusibyanga mbara mbachiti jiti ndabara njimbuze bawo ati mugondo nga mba nduntu baruki bagasoa kubari obutugo bagasoa kubari yega basoa kubari bakanyora nga kinse cyarire cyo kurya abana ndari naruko mustuni noro Kabwa kemambia yamate yonsi yansemeyo yantulel nigo yeimugete kurigia abana abo ase magaga yegeka babanyorete imeyendiba elia bari gusibiria cyanga na kurangiria abanyanyimbo abo bairete emebere ase nkendu ya Narok ugakimambi sinje bono batemete kurimba baro bono mambie kare babugete bachite rucyari ari bajite bakabanyora cyanga kiri no kiri bakoriya abana bakuburo cyanga cyuka kirinsi bawo dali abana ngayo ndo bajite bakakuriye ngake yise mirasi amajire ndaro abakiri bakacheki bakanyora abana bumbaye turujibona abantu abanse membe mugiranite bonse kuriya abana abandi bono rujiro nduru angi kururu bagatanga no no bakaranga negi tubara ruchiki mugityo ko guru iga bakaranga bakanyora nyuma nkiki libono kirali mwete bakanyora na abantu bakurigire libuya bakaranga na abana mwete bakage ko kabu serikali yagachalinde tutaba mugambi kwese miki agacha ekeraja mangana irende agatumanu ese serikali igapaka irende gaje gachaka busiyoka serikali mocheli ya Narok obokongu buli ase omuchoyoiga nigo bokorekana bwasio kukigima kubwetekana n'obutaka buli ororo abaibuli ba Eric Atanga oyoleise abana abo basiretie amagimabo nigo bali abagotu na batabwati kende nyina nigo ari omurwaire
na bono tari kunyara gutara gose gukwana. Omugaka Okelio Masese oyore ise boigo nigo aro omurwaire na nigo asirire amaiso aye gocha ase oburwaire na bono nigare omuko otari no kubwa gukora kindi gionsi. Gakoerera ayo amanyorire ere no muchi oye nigo ari na amaisugusu kegima mono ekero akoinyora buna wikabono omwana oye nigo asiririe abana bane ase agoteba buna oyonde omwabo abaiga basiririe amagimabo nigo nere asirete emiaka ya magega na bono korwa abana batano nigo erikie atanga atigaire no mwana oyomo. Ona jenga na ruara. Pole. Kaja kama uru. Maurara nkono majinsa naku. Ona nyorora kaja kanyika. Alutarimbo atimangana. Akarua kaja mugongo. Mugongo na uwo muwe lina uwo muwe. Ntuandara mukina maiso. Lakini ulawa nkora kusa. Ona ina akilo jangu kubuli aki. Ona wasiwane. Akaja amani ngajitu amoyo jabura. Ala jakaya. Mwaeneti oyo mwana onde umutangani. Netiwe. Pole sana. Iga bana asiriri mbane Bale. Efamili eyiga bono mbirero bali na nigo bakorwa ogosaba gochia ase abarai ao nabo igo abasamaria gose bali babugate omoyo bugwancha kurwa ogokonya gochia ase bali elio kubasukia ase emeroberio iyo kubania abana abu buna bagoteba tibabwati nonya nenyomba. Twanyorete usuni enene. Lakini bono ntwabwate kende gitwale gokora. Tuliachia Mungu. Na ende bono nocho yosirereti una abana tabwati kende. Bono tubwate wakati mugumu sana ntumune family. Akitwale ngusaba. Onde wensi. Oyo wokunwa. Kaki anyale gotokonya egera abana abarusi ukorunaro ko baikibuga igana batogwakambia mono. Asamarie tangoro kuchosi nikerwa maragi. Ayene nka yana oyo sirereti wa abana batatu. Igari ndugu yana mukogoti ono bakini ko tuli na mabera mangi togosabanga abamati abarai bakere nginjo akimoto ikange motokonya abokonyi nasabira singinjo linde ndiri onye mo botokonya gaki asitole nakona. Bono nchege ntunataka tokonyu gaki. Tubwati nchire no nyumburo chinja teiyo. Nyumba ntubwati tukanyetara agacha. Mbona chitu kurigia acha kwaga? Acha kwaga. Bono mibiri nturanyora nchire ya guchikonyereta. Ntutugosaba. Serikali ya Rwanda so ime. Ntokonye etwaratere mibiri. Na kokonyi bondo na twagacha gaki singincho bono roche buri murumbura bwate. Na nchire ndiga yakomenya. Amarieta nencho isikwambaka atota ona ninde ni igonde no gukumio konene abachokoro bane batatu banyarire ko babakorara bararira ria saa tambe nseri ya naroko ntumanyetio ntubwati bokonyu bonde ntubwati kende korwenkeye turati konyarira weko konya abana bakurwari akia bagambi baito mugambi oito muchumbo oito gichati momoimo nyonka tuko tuasabira bokonyo konene korwasori umugaba no ito cheme siongwa twagusabira bokonyo konene korwagwa soro nyako bakogo tokonya ntubwati ncherende turanyarire korenta abana aba oyo minto lichati atanga nigo twagusabira bokonyo konene korwa soro nyako botoikange otokonye ntubwati ncherende nigo toreiga yana ebinto byatogorire tokwagachira no ene nyomba igatokonya gotabataba gochia
tabwati nyomba ni igare igo kinjera kiatobure takomoroseria nyomba elinda abana abanyare kwa bagocha kurwari kamoranje kakimoto ikange motokonye ntobwati nguru chinde toranyare kwa batogokora sa abana tokonye gakini go twarire gocha asimore twarire okorera okonene nigo totantaine ndoro chikende abana basirari gu batatabagima ase family yema ase omwana oyo minto eliki atanga okebi aki osirari guna abana bae korwari naroko tabwati injerende na intu ntobwati kende korwari Wika bono iga emeroberio ryo kurusia abana abo kuru ase kendu ya Narok ko baikia iga gusi ase bonete kwani bakorengana nekemira kyo mugusi igo eterete kubwatekana no boremero bwe bitoki burase efamilia eiga nabono mbirero bale gocha ase abarai nabo igo musamaria onde bwensi o koigobirere biga byabo aba ogokonya iri banyare koneke una esabari yo morio y'abana abo uko kolekana asinchira ebwenerete nigo bagusaba obokonyi gwetere namba ya M-Pesa enoti eyemo enoti isano na ibere isano enoti isato inye 0100 750 034. Kuripotera Getembe TV kurwa motontera ime ya Kitutu Chache South iretera na Joseph Mose.